tal? En esta ocasión les voy a mostrar a cómo cambiar el sonido que reproduce nuestra computadora cada que ingresamos una memoria USB, conectamos algún teclado, algún dispositivo por USB. Para hacer esto, lo primero que necesitamos es saber qué sonido vamos a ponerle. En este caso, yo escogí los sables de Star Wars. Para esto, copiaré el link del video. Tenemos que tener Adobe Catcher para descargarlo. En este caso, yo ya había descargado uno previo, pero les muestro cómo es. Pegamos el URL del video aquí. En perfil de salida es muy importante que marquemos que es MP3 y una vez que tengamos hecho esto, simplemente damos clic en descargar. En este caso, mi sonido se va a guardar en mi escritorio. Aquí estamos viendo que ya se descargó y está cambiando el formato. Se ha completado, así que podemos ir al escritorio y ya va a estar disponible. Aquí se encuentra. Una vez hecho esto, vamos a ir a la siguiente página, mp3code.net, que es para cortar nuestro audio. Lo único que tenemos que hacer es arrastrar nuestro formato de audio en mp3 hacia la página. Una vez hecho esto, nos marcará lo siguiente. Yo considero que debo cortar mi audio aquí al partir del segundo 1 y haremos la prueba a ver qué tal hasta el segundo 2. Me parece perfecto, quizás un poco menos. Ahí está, perfecto. Una vez hecho esto, daremos clic justamente aquí donde dice MP3 y seleccionaremos el formato WAV, que es el formato que nos pide Windows para poder hacer el cambio. Una vez hecho esto, daremos clic en Save y nos aparecerá lo siguiente, daremos clic en Guardar. Se guardará en nuestro computador y lo moveremos a nuestro escritorio. Una vez hecho esto, tenemos que ir a Windows, Configuración, Sistema, daremos clic en Sonido y en nuestro lado derecho en Configuración de audio de accesibilidad. Una vez hecho esto, daremos clic en Cambiar otras opciones de sonido. Nos abrirá el siguiente cuadro y buscaremos Conectar dispositivo. Este es nuestro sonido que tenemos actualmente. Daremos clic en Examinar y nos mostrará lo que tenemos en el escritorio. En este caso, seleccionaremos el sonido que ya cortamos previamente y aquí está la prueba. Si lo queremos también para la desconexión, debemos simplemente seleccionar desconexión de dispositivo y a su vez también dar clic en examinar y seleccionar el audio previamente cortado. Una vez hecho esto, tanto para conectar y desconectar nuestro dispositivo va a marcar ese audio. Realizaremos una prueba, conectaremos nuestra USB al puerto C. Como ven, ha funcionado perfectamente al ingresar nuestro dispositivo. Una vez que lo desconectemos, debe funcionar de igual manera. Todo sin problema. Cualquier duda, déjenlo en la caja de comentarios.